Minu selja taga asuvat Pae tänava ülemist tuletorni on inimesed saanud varasemalt külastada vaid korra ning sedagi 10 aastat tagasi. Täna on aga harukordne võimalus uudistada nii seda, kui ka siit umbes kilomeeter eemal asuvat alumist tuletorni. Seega ei olegi midagi muud, kui lähme siis kaeme ise järgi, milline vaade siit avaneb. Ning 191 aastat hiljem olemegi jõudnud tuletorni tippu ning vaadake, milline vaade siit avaneb. Merepinnast umbes 40 meetri kõrgusele rajatud tuletorni enda kõrgus on samuti 40 meetrit. Seega paistab 80 meetrit üle merepinna asuv tuli ligemale 13 meremiili kaugusele. Kindlasti on ta selles mõttes põnev, et ta on juba üle 100 aasta vana, et ehitatud ikkagi 19. sajandi keskpaigas ja muinsuskaitse all. On kogu tuletorn ja sinna juurde käiv linnak. Aga igapäevaselt inimesed sinna kiigata sisse ei saa? Tõepoolest, need tuletornid on ikkagi külastajatele suletud. Siiski on Eestis juba praegusel hetkel 10 tuletorni avatud kõigile külastajatele. Ja juba 2 nädala pärast on plaanis avada veel 2 tuletorni. Avatakse Osmussaare ja Naissaare tuletorni. Ülemisest tuletornist napilt kilomeeter mere poole asub aga teine alumine tuletorn, ehk nii öelda põhjatuletorn, mis töötab samuti iga päev ööpäeva ringselt. Antud majaka juures on aga lisaks tema omapärasele välimusele eriline ka üks teine asjaolu. Tallinna alumise tuletorni kuju on pigem nagu kirik näeb välja, mitte kui tavaline tuletorn. Ja selle tuli on hoopis keskel, mitte tornikiivri otsas. Miks ta seal keskel asub? Selliselt on ta projekteeritud. Tallinna mõlemad tuletornid on väga tähtsad ja nemad on moodustavad sihi. Ja see aitab Tallinnesse suunduvatel ja siit ka väljavõetel laevadel siseneda väljuda.